Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Den trio poti a tapu papira fa den e si san mus du fu tyari Kwamala kon na fesi. A tori disi san mu psa na ini wan yari. Den e kari a dokumenti disi Tareno Plan. Tu den wroko di psa de, dan a granman fu den trio, Jimmy Turoman, pristeri a plan disi na presidenti Chandrika Persat Santokhi. Den hori wan pristeri gi presidenti Chandrika Persat Santokhi na ini a ballroom fu Hotel Torarica. A prenspari fu leri fa fu sabi pikin di no e du en so bun na skoro, nanga a marki fu gi den hori den na anu fu sorgu taki den no tan baka. Dati ede meki a ministeria fu skoro afersi seti wan skoro, wan syatu skoro, wan training so bun di abi ala fu du nanga taal, rekenen, leisi nanga skrifi. So meki meneer nanga juffrouw fu lagi skoro kan meki muiti nanga den nyun fasi nanga nyun denki disi fu yepi den pikin. Den studenti fu VOS skoro Welgedacht C froisi go na wan nyun skoro, wan nyun gebouw so bun. A nyun skoro ben kan bow fu di wan wrokomakandra ben de fu granlanti nanga orga di no de na granlanti, granlanti gi a gron. Nanga yepi fu a Sanatan Dharm Mahasabha den bow a skoro disi poti na Magenta Kanaalweg. Sma gi moni tu fu ben man seti a tori disi. Munde di psa de, dan den opo a skoro disi ofi ofi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.